Peregrino Cira, Russa Igreja Católica continua a apoiar a jovem Cira, onde participa em atividade espiritual. Diretor Executivo CNZTL, Padre João Soares, há toa exigência, né? Há foi participa em Jornada Mundial Juventude, Tinenri Rua, Ruenulo Recintolo, Nebehalau e Lisboa, Portugal, Delegação Peregrino Timoroan, Nebe Lidera, Rússia Padre João Soares, Rússia Igreja Católica, a continua apoio jovem Sira, onde participa em atividade espiritual. Rússia na Fátima, a tu. Atendimento dia que nebe madurana atendida a paro que será roto halo, para jovens será continua halo dia que litan, li liu foi espaço para jovens será roto e paro. Obrigado. Além de ne, peregrino Cira Mos sente orgulho com a atividade espiritual ne, tamba bele lori Cira besikliu ba maroma. Kaya Fátima, hiena ba hao karko sa tosoro ang papa. Então hiena ba hao reza Ave Maria Ida e Santuário de Fátima, no ne hanes somos beldihan sa nesa mus milagre ida nebe acontece la liu loron tolu depois de haureza hau heta mensagem diretamente husi comissão sira husi jornada mundial juventude nian katak hause sai representante ida husi jovem barak hori acompanha papa iha welcoming ceremony nian hau senti ida ne hanesang ita beldihan kare oportunidade furak nebe acontece iha hanemor estomak peregrinos husi Timor Hanya barang buat me persis mak kuida malu, hare malu. Tambah ida nene considera hanya sama domin. Tambah liu si jornada mundial nene buat me hawa prene liu mak domin. Oin sama kita bel hare malu, kuida malu. Nomos hadomi emaselu, mesmo ke kultura lah hanesan. Iya buat barang nene bel hanesan bes. Thank you hadomi malu nafati. Bahau senti hanesan contente tebes, orgulho. Nomos agradece tambah maroma que nunca hau rehusik hau mesa. Nomos que hau asoro desafio barak, mebe dalang sempre iha. No ira ali foi ainda dentro, né? O ira cura voluntário positivo, bot positivo se acontece de tenemores. Bahau pessoal, hanes belum foi saída, né? Agora da dar um halá uma missão e a comissão de juventude nian. Bahau experiência bot no hawa karak fahe mak, hau se fahe bot nebe mak hau aprende ona e depois bahau rasik precisa muda hau nia tur nebe kari durante ne at, hanesang e evangelho momento a mitir missa cardial dia sane ita foi sai precisa sair rule model ba foi sai sira selo como be wahira tu sair rule model ma selo ita precisa hadia ulu kita ni an então precisa hadia uni an depois outro ha muda uni halok sere ma durante la dia que família ha muda e família e depois sai no partilha ba foi sai sira Peregrino Timoroan ba Jornada Mundial Juventude tinan rihun rua Ruanulo Resintolo, tohike siya Timor Leste iya loron siya fulan Julio. Total Peregrino Timoroan nebe partisipa iya Jornada Mundial Juventude tinan ne hamutu kualo nulo resinida husi numero ne Peregrino Timoroan na insia daudaung ne iya hela Australia. Tira zenda Jornal Mundial Juventude tinan rihun rua Ruanulo Resinhito sei halau iya Korea Sul. Leopoldina de Carvalho, Jacinto Fuca, GMN.